Alex, Guðmundur og Kristján á spjöldum 1 og 2. Pétur búinn að vera að æfa sig á því spjaldi þannig að hann ætti að vera að varsa spjaldinu. Og á rið H, Sigurjón og Jaffer, Alex og Kristján, Gunnar og Aðalsteinn, Páll og Hörður, Matti og Björnsteinar, Jesper og Sigurgeir á spjöldum 4 og 5. Spilaði best af 3, 5 lið byrjar að púlla, púlli gengur í gegn, sami leikmaður byrjar alla leiki í sama leiknum, klukka mótstjóra gildir, sem þýðir það ef þau að spila á hægt þá er eftir að reyka á eftir ykkur. Ef lið ekki mætt á línu þegar leikur að hefjast, tapa það leikum sjálfkrafa 2-0. Lið fær áminningu í fyrsta skiptið en verður vísa á keppni í seinna skiptið. Og enn og aftur aðeins vatn leyfilegt á keppnisvæði. Góða skemmtun! Game on! Það eru 2 áfram úr hverjum riðli. Og þá það konurnar. Allir að klappa fyrir því. Klappa fyrir konurnar. Þetta var eitthvað bóða fyrir. Jæja, riðil A á spjaldi 9 eru Snædís og Kristín, Ingibjörg Brynja og Árdís og Svana. Og á spjaldi 15 riðil B Ísabel og Emma, Sigríður og Peta, Oktavía og Sólveig og Arna og María. Game on!
og fara eftir því sem að tölvan segir. Það langt auðveldast, bara að fara eftir leiknum sem tölvan segir. Nei, fara eftir blaðinu. Ég er búinn að ákveða þig núna. Fara eftir blaðinu. Já, fara eftir blaðinu.
Ekki neitt, við erum bara, já, ég skil. Býta aðeins.
Vähniö.
Ég veit það. Já, ég veit það þannig. Vel gert! That's the green ones. Same. Snillingur. Aldrei spurning. Ég var 96. Vel gert. Samt bara 41. Já, reyndar. Sixth.
yesterday I just go, hey Emma.
Nei, ég er djúkir. Hún fékk sér permanent. Henni var kýtlað svo svakalega. Það er bara misskilningur okkur milli. Þetta var tveir, ég sagði það hérna
Nei, ég ætla að segja þetta bara leið. Hver á að vera 6? Ert þú búinn með það? Nei. Ok. Já, þá sér svo.
Snillingur þú Sigríður. Erum við að gera aftur? Snillingur. Já. Svo eitthvað í þessu. Helga.
Glæsilegt, segir Ricca?
framvarminu á Íslandi.
Tala bara við skulum bara tala hvort að ég meina við erum bara en þú stendur líka í kvöld en við erum bara að fara svo ég skrifa næsta þegar síðustu þú tekir svo pásu
Það að búla aftur, þá byrja Ísabel lagi.
er það ekki leið bara? Jú. Jú, það er bara að láta... Við nefnum bara ekki rífa pílur út og bara ná að reikna, segja bara röð. Hör ég? Varstu síðan þetta hér, sérst þetta? Já. Það var síðan þetta hér. Skal ég ekki reikna í hugunum? Þannig að þetta er heppin, þetta er ekki hjúka. Þannig ég ætla bara að gera blús. Var þetta á vorkinu eða? Nei, ekki vorkinu, ég ætla bara að blúsa. En má ég segja töluna? Já. En dómar þarf svolítið vita. Dómar þarf sjá það. Ertu búin ákveðið? Hvort er nei eða já? Segja mér töluna. Æ, þú har sagt þú þannig að segja bara dómar þarf sjá það sjálfur. Svo sé rétt. Já, ég skilur. Já, ég veit það. Nei, ok. Hver það? Já. Hvað var ykkar við að spila á? Ekki heila lýsningar. Ég var 5-6. Já. Ég var. Já, það er okkur leið. Nei, ok. Ég bara tappa. Ef það er nú þetta, þá skal ég mála. Og ég skilja aftur. Hvað hefur þið gert svona í leikjum? Eru tilbúin það? Nei. Nei, já, ég var auðvitað. Svo er það ég. Já, bóta bílur.
Nú, ok. Af hverju? Já. Hvað byrjar þú? Sara? Nei, þú ert að byrja. Það er alltaf sami. Já. Já, nei, ef það var þá byrja aftur, þá byrja næst. Já, þá byrjar hún. Já. Emma, hvað var það? Rauð. Red. Okay, they start. Game on. Game on. Þú byrjar þú. Þú byrjar, ég bara byrjaði þú. Þú ert Sola. Já, Sola og Ísabel byrja Sola. Já. Án gríns. Byrju, hérna, hver flutar?
Hvað gerist þá? Það gerist ekki. Það er samt eitthvað. Ja, bara
I think we're finished. Óðinn er úti, við fá að heyra í þér. Rúm, rúm, rúm. Máttu þú sækja það? Máttu þú sækja það? Thank you.
Þorgjör, ert þú hérna í mótinu? Nei, ég bara... Vad säger du? Savonit i fjället på planen. Nej, då kan jag säga. Jag vill Ég þarf aldrei að fara í. Lóðleiki. Já. Það minnst bara tvast. Ég til að finna, þú minnst pínu svo góð. Það verður hvernig vendur bílarnir. Hvað það? Það verður pínu vendur. Já, það er góð. Já, hún vendur ég. Já, það vendar ég. Við erum 280, það er sko. Jæja. Eru allir keppendur hérna inni núna? Þorgeir, getur náðu í restina af þessu? Ég man ekki með að leggja sem að Það er að spala. Ég er með 27. Það hlusta allir á þig. Það er verið að fiska á fyrir. Þetta er ekki það tekur bara leiktið til að Já, það er gæðið.
það lítur eða græn. Nei, þú bara bíl. Það bein alltaf að fjæðingum. Pabbi ekki með svoleiðis. Ég ekki að spura það. Hann veit Hann veit ekki, það var bara að tala við mig. En samt þú veist, það er gaman þessu feður. Það er svona þessa... Setur þú skilsvís á rúti og setur feður í mig. Jesus minn, Ég hef ekkert gert það. Ég að vera langt frá mér. Svo að taka 2 er gott. Að taka 280 kvöld er gott. Ég tók 2. Hæ? Á móti? Nei, ég get 21 tonn 80 mest yfir einn dag. Ég kaupi þetta ekki. Ég hef þetta gert það. Þú er ekki saman hvað ég finnst. Þetta væri Jæja, á spjalli 15 eru Ingibjörg og Brynja. Á móti Pétur og Sigrid. Á spjalli 9 eru Arna og María. Á móti Árnisi og Svölu. Skrifarar í þeim leikjum eru Ísabel á spjaldi 15 og Snædís á einu spjaldinu. Og þið byrjið klukkan 8.
Hvað segir þið? 9. Hvað segir þið? Bestar 9 hjá konunum í undanúrslitum. Lára. Já. Hvað viltu fá? Pets og keis? Ég var það ekki. Keis? Hvernig var það þetta?
Alex Dúa að skrifa. Tilkynning ljós eftir augnablik. Má ég spyrja hverjir eru dottnir út en eru tilbúinir að skrifa? Garðar, þú ert að skrifa. Þú ert að spila. Á spjaldi 6, Hólmar og Kamil. Á móti Jesper og Sigurgerður. Spjald 11, Signér og Lukas. Á móti Ragnari og Reini. Á spjaldi 13, Gunnar Már og Einar Helgi. Á móti Ívari og Kalla. Spjaldi 4, sem er stríðspjald, er Vítor og Halli á móti Einari og Jóta. Spjaldi 17, Jónki og Gísli á móti Sigga Alla og Alexander. Spjaldi 19, Þorgeir og Guðjón á móti Boga og Guðjóni. Á spjaldi 1, Kristján Þorsteins og Guðmundur á móti Sævari og Brynjari. Og spjaldi 3, ég og Bjössi
Garðari og Rúndolf. Það er best af 5 í 16 manna. Og það er kastað upp á hver byrjar að púla. Og púling ykkur í gegn. Best af 5.
existe. Hvori? 40? Nei, nei.
og 15.
Vel gert. Glæsileg, flotta bílum. Allt í lagi. Já, glæsilegur. Æ, raskat.
Come on. Siri. Glæsileg.
Bjössa. Þannig við erum bara heim saman.
Nobody looks happy before.
Magma,
Ég verður þetta live. Þetta er bara núlandi. Þetta er live. Þetta er alltaf live. Ok, hann fann ekki leikinn okkar á hann. Skal vi sætte over það? Hann er overvejet på Kongis og Kongis og Ég var ekki að gera
verið sett 13 hér. Já, bara eins og áðan. Já, já. Er það veldur? Já. Sá sem er undan að vinna 6. Já, ég held að sé bótið búin að stilla það innan. Já, Mattias. Hálfsett 6. Hvað? Ég er 6 leggi í smá tíma. Ég er 6 leggi. Já. Það var áður hvað það gerir. Er það í hvað? Langan tíma? Bara að bóta þess að reykja. Það er bara þess að reykja. Það er líka að kasta en það er svo mikið að þannig að skrifarinn má hoppa út og reykja. Já. Hann á það. Já. Eða skipta við. Já, skipta við Mattiasi. Já. Hérna þarf að skipta vinni. Já. Og gerum við það bara til 6. Já. Ekki? Hún er að bíða eftir pítsmessu og hún er að bíða í klukkutíma. Fannst hann ekki áður en við fórum í leik? Jú, Já. hún er ennþá að bíða og loka eldhúsinu og kallaði þjónustustúlkur og hún sagði þetta er pizza. Ég er ennþá að bíða. Þannig að við kvepaðum í Já. Ég var að skoða svo vel, svo alltaf sniður. Ég var í Náðum að taka sjálfur. 160. Já, munaði svo litlu. Ógeðslega spennandi saman. Já. Já. Ef þú finnur þetta aftur, þá bara hei, nei. That's it. Þetta er mín að... Já, þú veist það. Það er rosa gott að finna fíl. Er það ekki hinum meginn? Ættu að spila hinum meginn? Það er ekki borðið með fyrir. Nei. Ekki bæða. Ég sá því. Bye. Ég er með tengsla.
góð. María byrja. Alla og María byrja.
Hann er að fara
25 eru 91 næstir, er það ekki? Bíbí. Í alvörunni. Frábært er það. Það er ekki lengur að spila ekki. Það er vá hvað þetta er mikið hlust.
þetta var af því að annað liði var í núli. Nei, en ég, þú veist, ég
saman.